ni sal chini bagwi belai kheno kha khamani, kha yokmani sal. O salno tini chwng jotto Tiprasa dopharok muitu khlainani sal. Lai thangnai chini hani paithak bubagra, bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, 1947 o tini tini salono bini langma chobo. O salno rwgwi chwng tini chini janjani nogono bini photo o mangpili o chwng khum boklai bono borom yapharwi muitu khlaiwi chwng bwkha muktwi kwlaiwi khulumlaijago. Obo chini bubagrani bisingo 184 jona bubagrani bisingo jottoni paithakni bubagra tai jottoni sai, bono adunik rupokar tai architecture bo hinjago. Jottoni sai siyan kwrwng, buddhi kwrwng bubagra tongmani. Bo chwng bai teibo sal kwdwkma, sal kolokma tongkha hwnkhe chini Tripura haste teibo kaham wngkhamu. Aboni bagwi chwng pogwi thana kokya chini kha-o bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo kwthangno tongphlai thangnai hwnwi jottono no ang kok kwcharo tai chwng jotto Tiprasa takhuk tei bukhuksong o Tripura hasteni jotto dophani, jotto hayungni, chini lukurokno borom gwnang, borom gwnang jwksongno ang koijao. Chwng 17 May no pokyaui chwng bisi brum brumno chini bubagra chwngno khibi kwlangmani salno chwng kha khamani sal, muituni sal, kha yokmani sal hwnwi chwng palailai nok brum brum chwng palailai mankhai belai kheno chanai. Aboni bagwi jottono no o kha yokmani salo, kha khamani salo, chwng bai baksano norokbo kha yok tongkhna, kha khamwi tongkhna hwnwi ang chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya thwiplaiya chini kha-o tongnai. Hambai jotono.